daamid ja härrad, poistel, kui teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja täna külas Nele. Tšau. Te kuulete vaatajate saadet numbriga 429. Kuidas jaanid läksid? Mingi lõkke oli ja sääsed oli. See on nagu ähmane mälestus. ma ei tea, mingi selline orants kuma käis läbi. Ja korraks oli ju midagi. Umbes nii oli, jah. Sääsed olid küll. Kas üles ma olen kuulnud, et seast nagu on mingi maailma rekord, et sääskede hulga arvestuses, aga nagu ei olnud kõige hullem. Eks see ei ole lihtsalt piisalt maitsev nende jaoks? Ah, see on küll tõsi, jah, sest et millegi pärast kõik ülejäänud kirusid, et pidi palju olema. Aga ma sain lihtsalt olla. Ma olen õnneks abiellunud inimesega, kes on väga selgelt maitsev kui mina sääskedele, nii et... Ma olen nende teine valik alati. Okei. Okay. See on ka alati hea, et kui sa oled nagu sa tunned, et sa oled piisalt ebaintelligentne, siis otsilist oma lollid sõbrad ja sa nagu koha hakkad teisiti mõtlema. Jah, heakene küll. Mm-hmm. Ma isegi ei mäleta ühtegi sääske. Sa oled mere ääres siis või? Ei. Rapla kandis. Okei. Okay. Aga see on praktiliselt nagu mere ääres. Mhm. Kui sa nüüd ütled, et mul praegu ei tule isegi ette, kus Rapla on, aga see on... See on 50-60 kiltsa Tallinnast. Mere äärte. No, enam vähem. Okei. Oleneb, mis see perspektiiv on. Aga, heakene küll, ka siin palju jama, mis polegi. Võtame need kommentaarid ette. YouTubes XX tule rusikas XX ütles, mingu vaadaku palju suuri Diablo streamereid rahul mänguga on, kes Diablo alla 10 kilo plus tunde pannud alla. Vabandust, 10k plus H tunde pannud alla. Tunde. No siis korrutada kahega. Jah. Okei. Okay. Mina ütleks, et kui inimene, kes paneb 10,000 tundi ühe mängu alla, siis läheb virisema, siis tema arvumus on automaatselt väärtusetu. 9 juhul 10. See on nagu see, et sa kuuled, et Eestis on see mingi ultratriatloni tegija, kes mingi iga päev teeb ultratriatloni läbi mingi viimased, ma ei tea, mitu kuud sinna. Kuidas? Sa võid enda aega panna sinna. Vabandust, ma olen täna natuke jaanipäeva rütmis. Ja siis see umbes, et nagu, kui see mees ütleb, et triatlon on raske, siis sa nagu ei usu seda. Et nagu miks sa teed seda endaga siis? Mm-hmm. Ma ei ole kunagi aru saanud, see on hästi selline, ma ei isegi ütleks, et see pet peeve on. Minu mõttes on jumala okei sellise asja peale nagu kuidagi väga viltu vaadata, et kui sul on mingid streamerid, kes... õhtust õhtusse mängid, aala mingi Call of Duty Warzone ja siis ütlevad, see on nii sit mäng ja siis uninstallivad seda mingi 7 korda ja siis ütlevad, panevad tagasi, ütlevad, see on nii sit mäng ja siis nagu miks arendad seda korda ei tee, kui sa mängid seda siis, ikka veel, mängi midagi muud. Ja kas sealt tuleb kohe teine küsimus, et kui sa põhimõtteliselt mängid ainult Diablot, kas sa siis oled videomängur või sa oled Diablo mängur? See on e-mängur. E-mängur, jah. Mm. See on mitte D-mängur. Aga see, nagu mina ütlen aus, et mina ei ole päris täpselt aru saanud üldse nendest inimesest, kes näiteks mängivad ka ainult ühte videomängu ja teevad, kes ta on nagu tuhandeid tundi. Ja siis seal on nagu põhimõtteliselt, et seal on nagu oma sõbrad, kes mängivad ka ainult seda ühte mängu. Mm-hmm. Ja siis te nagu olete kuskil oma keskis mingisugused neandartaallased ja mõtlevad, et mängud on nii lahe, et tegelikult mängid ainult lollina või vabandust Robloxit. Mhm. Mul on suke 200 tundi vist on selline piir, kus hakkab juba kiskuma sinna poole, et üldse ei suuda enam. Nele, mis on sinu kõige rohkem mängitud videomäng? Ma arvan, kui rääkida siin viimastest aastatest, siis see on Don't Starve Together. Mitu sada? Mitu nii 280 midagi tundi. Ja siis, kui rääkida üldiselt mu elust, siis ma arvan, et kindlasti on seal üsna up there Sims 2 ja üsna up there ka Age of Empires 2. Aga need olid ju need mängud, mis ilmusid tollel ajal, kui meil oli palju rohkem aega. Jah. Ajad olid teised. Et ma mõtlen, et need ka ei lähe arvesse. Ei, nad nagu lähevad arvesse, aga lihtsalt, et see oli, ajad olid teised. Jah, okei. Mul vist on jätkuvalt GTA 5, mida ma olen mingisugune 200 tundi mänginud. Ja ma arvan, et pikad mängutunnid on ka põhjus, miks ma ei suuda enam GTA 5 mängida. Jah, aga seal on kuidagi see mingi hetk, kui ma avastasin selle mitmikmängu enda jaoks, siis ma avastasin selle üksinda enda jaoks ja siis oli nagu üksinda mitmikmängus. Et siis see nagu kuidagi töötas ja sinna ma lükkasin ühel suvel, kui mul oli eraeluliselt väga raske, siis see oli hea eskapismi viis. Mm. Millal sul ei ole eraeluliselt väga raske?
istu sisse. 200 tundi. See on nagu mingi mõõtühik, et kui raske sul eraeluliselt on, et mingi tundi sa mängisid. Sellel Diablo mängijal on väga raske praegu, ma vaatan. Heakene küll liigume edasi Discordi. Ninja Gaiden ütles, kuulasin, väärt saade, tekis isu asju osta endale koju peale viimase osa kuulamist. Ja siis ta pani siia pildi Starlinki kollektsioonist. Mhm. 6-aastasega tibakene keerukaks osutus. Palju teksti, palju menüüsid, millest alguses aru saada. Kuna mäng on mingi korralik 100 tundi, no näed, siit jälle tuleb tundi kokku, siis vast saab asjad selgeks varsti. Follow-up isike niinimene jookseb lennukiga mööda elamist ringi ja jutustab, kuidas rebane mäk pilv seikleb. See oli üks väärt ost. No võt siis. Kellegi lähe ikka meeldib Starlink. Mis sellest mängust sai? Mitte sittegi. Hästi halvasti läks neil minu mõelest. Okei. Okay. Siis ma mäletan, et kui see mäng tuli, siis üks GameStar töötaja müüs mul seda mängu. Ma proovisin ja päriselt on hea. Mm-hmm. Ja siis mõtlesin, et peas kes see, et jah, aga see ei tundugi siuke inimene, kes häid videomängu mängib. Ma loodan, et ta saadeti kuule. See on muidu tore. The game also features optional toys to life elements. While the game got middling to positive reviews, it was a commercial failure for Ubisoft due to low sales. Aga see, mis Ubisofti puhul juba nüüd üks tavapraktika, et nad ei... suuda asju müüa. Kui see ei ole Assassin's Creed või need teised asjad. Mm-hmm. Ma ei tea, mis need teised asjad ongi. Far Cry. Mm-hmm. Far Cry vist ka müüb. Mm-hmm. Ma ei tea, kuidas viimasel Watch Dogs läks. Kas see on nagu... Vist ei läinud hästi, ma arvan. Nii, Watch Dogs Legion. Kus juures ma millegi pärast, kui sa ütlesid viimasel Watch Dogs, ma tuli Watch Dogs 2 meelde. Ma unustan selle Londoni üldse ära. Jaa, mm-hmm. Oli küll jah. Ei, ma ei taha tervet seeriat. Okei, aitäh. Is it successful? During its first week on sale, Watch Dogs Legion was the best selling game in the UK. Huvitav küll miks. Ma unustasin. Ma jõudsin juba selle poole lausel ära unustada, et see on Lukas. Väga hea mängu tunnus. Heakene küll. Need olid kommentaarid. Jätke neid ikka igale poole... podcast@level1.ee on see aadress, kuhu te saate meile saata. Seal ei olnud, ma just vaatasin enne. Täna tuli mingi viimase, mingi ühe video alla veel meil kommentaari YouTube. Jah, mingi video. Mis isegi oli täitsa asine? Video. Asised videod on meil. Ja. Võtta lahti nüüd. Võtta lahti! Vaatame. Täida nüüd eetrit. Mõtsin. Nele, millised Ubisofti mänge sina mängin? Millised kommentaari sina oled videot alla jätnud? Ja et kui see Ubisoft Direct oli, siis ma vaatasin seda ära peaga tund aega. Ja siis ma sain, siis ma hakkasin mõtlema, et kas Ubisoft üldse teeb mingid sellised mänge, mida ma olen mänginud või mida ma tahaks mängida. Ma ütlesin järjeldus, et mitte eriti. Nele, oli kunagi vaata see mingi indie seeria, kus mingid Child of Light ja mingid juksed asjad olid. No ma olen, põhimõtteliselt ma olen mänginud Heroes of Might and Magic pärast seda, kui ta sai Ubisofti omaks. Ja Settlersi ka, aga ma ei ole kindel, kas mingit... Ja, ma ei tea. Ühesõnaga, Heroes of Might and Magic, kui olen kindlasti mänginud. Anno seeriaga pole kokku puutunud? Olen kokku puutunud nii palju, et see ilmselt on mu Steam'i wishlistis, aga okay. Mida seal ei ole? Vahepeal ei olnud seal kõik Ubisofti mänge näiteks. Rein kirjutab, ei Andri, ma kasutan 2.0 HDMI kaableid, olen mänginud story läbi ja rühin kindlalt level 100 poole. Olen ühe bossi kambakas osalenud ja muid ülesanded teinud, kuid mäng on sitaks palju kokku jooksnud ja ma pole ainuke, kelle seda juhtunud on. Videokaardiks on 2070 super ja ma arvan kohe kindlasti, et arvuti jõudluse taha see mäng ei jää. Anname aega sellel mängul paraneda. See vist käis Diablo kohta, enne. Jah, tõenäoliselt. Mm-hmm. Kus üles mu elukaasase 980 TI jookseb ka Diablo kokku, aga ta jookseb nagu terve arvutiga. Aga ma arvan, et sellest tuleneb sellest, et see graafikakaart on mingi 4 inimese käes käinud ja siis minu kätte jõudnud ja mingi vanadest juppidest kokku pandud. Mm-hmm. No võt siis. Mm-hmm. Rääkides Diablost, siis kuidas seda Steam Deckil mängid oli? Ma võin sellest rääkida terve sama mängimisnurgas. See oli üle. Ma panen enda pildi siia. Diablo Steam Decki peal.
Esiteks ma ei saanud seda esimese hoog üldse käima, sellepärast, et ikkagist nii-öelda Steam'i keskkonnast väljaspool olevaid mänge on seal suhteliselt keeruline tööle saada Steam teki peal ja siis lõpuks me jõudsin siukse programmini nagu Lutris, mis siis peaks vist olema praegu üks parimaid neid teiste launcherite installija. Seal tegin kogu selle tšikibriki ära ja siis ütles mulle Diablo, et kuule, et aga vähemalt Windows 10 peab olema, et selle jaoks, et seda mängida. Ja siis ma ei saanudki päris täpselt aru, kas asja lahenduseks oli erinevate vainide allalaadimine. Vain on siis sellised mingid nagu Windowsi mängude programmide majutajad, mida sa siis installid sinna sellesse kesta ja siis põhimõtteliselt nagu käivitab nagu loomulikult. Selle asja. Eks siis kunagi ma puutusin nendega Maci peal kokku, kui ma Maci peal Windowsi mängida. Eks siis Linuxi peal on mingid sarnased lahendused ja siis ma lõpuks sain ta tööle, me ei mäleta, mis see vaini täpselt see asja oli, aga igal juhul ta töötab ja ta töötab reegelt hästi. Esimesed mingi 2 tundi harjusin puldiskeemiga, sest et mõist olen võibolla Diablo 3 korra puldiga mänginud, aga muidu see ei tundu nagu selline mäng, mida puldiga tahta mängida. Aga pärast seda 2 tundi ma arvan, et mul hakkab arvuti peal olema raske seda mängida. Sest et tegelikult need, ta on hästi palju ikkagi seda Diablo 3 nii-öelda praktikat, mida nad siis läbi tegid tuues selle mängu konsooli peal on sinna kaasa võtnud ja see no hästi intuitiivne on tegelikult Diablot mängida puldiga. Võt, mulle siis, meeldis. Mida me oleme kõik aastaid rääkinud juba? Mida te siis olete rääkinud? Et Diablot on hea puldiga mängida. No, jah, Diablo 3 võib olla. Aga see, et nagu, ta jookseb väga hästi. Ma panin low graafika sätete peale. Saad ju valida ka seda allalaadides kohe, et samal neid HD tekstuuripakke ei võtta kaasa, mis oli minu mõelest sellest mängust mingisugune 40 gigave. Steam Decki ekraan on niivõrd väikene, siis tegelikult see mäng näeb seal üllatavalt hea välja. Ja mina küll mängin 44 FPS-i lukus, aga ta sõike 40-44 vahel kõigub kenasti. Ja terve jaanipäeva peitsin selle najal, et kui ülehend olid kuskil käpuli, siis mina mängisin Diablot ja jõin üldse. Mul oli väga rahulik jaanipäeva tänu sellele. Kas sa olid siis kuskil seinakontakti lähedal või kaua see aku peab siis, kui Diablo 4 mängid? Mul oli pikendusjuhe ka uues, ja, aga selles mõttes, et ta siuke 2,5 tundi kindlasti pidas vastu. Et pigem mul oligi see, et kuna mul telefoni aku on väga nõrk ja kui ma tegin akuga hotspotti, siis see pigem oli see, mis hakkas järgi andma, et siin nagu kordamööda vahetasin, et kas nagu Steam Deck saab poolu või telefon saab poolu. Selle jaoks, et mõlemad asjad olemas oleksid. See on see tume pool sellel olukorral. Aga tore, kui töötab. Yeah. Nele, mida sina mängid oled? Ma ootasin seda küsimust. No nii. Siis ma saan jälle inimestele rääkida mingisugustest mängudest, mille kohta nad mitte kunagi midagi teada ei ole taanud. Eks siis, jah, siis kui teised mängisid Diablo 4, siis mina hakkasin kogemata mängima mingit metroo ehitamismängu, mille nimi on Overcrowd ja see on siis selline väga indie selles mõttes, et ta on 2 inimese poolt tehtud ja väga kaua võttis neil selle tegemine aega, sest eks nad 8 seal joonistasid ja progesid ja alguses, kui ma hakkasin seda mängima, siis mõtlesin, ah, see kuidagi nagu hästi ebamugav, millestki aru ei saa. Ma mõtlesin, ma teen ikka selle tutoriali läbi ja ma ikkagi olen nagu tubli. Aga kui ma olingi selle tutoriali ära teinud ja ma olin seda esimest levelit ka natuke mänginud, siis ma leebusin ja siis nüüd ma olen seda mingi 30 tundi mänginud. Ta graafiliselt näeb siuke rollercoaster tycoon 2 välja. Jah, ta on selline pixel art mäng. Ja mis seal on võibolla huvitav on see, et seal on siuke isomeetriline vaade sellele kaardile, aga siis see raudteede ja nende metroode ehitamine käib mitmel tasandil, siis sa pead oma jaama ehitama niimoodi, et erinevad liinid saavad seal käia erineval kõrgusel ja kõigi nende vahel peab saama käia. Ja. Aga sa siis nagu ehitad ainult seda metroo peatust või siis nagu ka terved neid metroo liine ja kõike seda? Põhimõtteliselt seda jaama. Üks okay. Rob siis lihtsalt videos. Okay. Siis keegi tapet ära. Eks siis, et põhimõtteliselt siis nagu ühe jaama kontekstis põhimõtteliselt teed sugest Londoni, mis need suured metroopeatused, mingi Heathrow ja sugused asjad on aine. Jah, seal muide selle linna nimi siis, kus see tegevus toimub, on Lubdon.
okei, okay. Eks siis saab, ma saan aru, mäletan, kui esimest korda Londonis olin ja vastasin, et mitme tasandilised metrood, siis ma ütlesin, et aitäh, meil on Tallinnas 4 trammi. ja seegi on juba liiga keeruline minu jaoks. no thank you. Mingi vaata maha ja aja värvilist joont, aga kus on minna vaja, no, kellele ja milleks. Joh, ei hea, kui hobujaamas saab teise trammi peal astuda. et ei sõida iga, üle aga, iga korra valesse kohta. Jah. Aga praegu vist ei saagi ju. Jah, praegu on eriti hea lihtne. Ei, no semmoodi, et nagu tondile ju ikka läheb, veel läheb. Aga teise trammi peal astuda ei saa hobujaamast, ei saab. Ei, no siis on see, et see on see kopli ja tondi, vaata, see on see, et kas sa pead nagu, et hakkab merepuieste poole pöörama, seal on nagu persse jälle vale koha, peal tassin koju saada. Ah, never mind. Aga ta, mis ta hinnaks on? Issenelt. Mingi, jah. 18.99. Ma arvan, et ma ostsin ta natuke odavamalt, aga see on, ma isegi enda kohta hämmastavalt ruttu jõudsin selle mängu mängimiseni võrreldes selle ajaga, mille ma ostsin ta, sest ma ostan mingi mängu, sest ma unustan selle ära umbes 3 aastaks ja siis ma mängin seda. Aga selle ma vist isegi ostsin millalgi sellel aastal. Nice. Aga nende mängudega vist minu mõttes sellest, kus öelda, väiksema turunduseelarvega mängude puhul on väga tavaline see, kui nad ilmuvad, siis neil on nagu koheselt paariks päevaks, et Steamis mingi 10% või 20% hinnasoodustus küljes. Jah, see mäng muidu vist on ikka paar aastat tagasi ilmunud. Ma 2020 vaatasin. Jah, ma ei osnud teda siis, kui ta ilmus, aga jah, väga tihti see on tavaline, et 10-20% on esimesel päeval soodukas. Sikkas te indie hittedega ju see teema ka, et see on mingi paari aasta pärast keegi avastab, et vau! Wow! Ja siis promob seda. Ja siis on jälle väike siuke spike in sales. Aga nagu sellel, oota, mis kuredi see alvelaeva mäng oli mingi indikas mingi... Subnautica või? Ei, mingi oota, ma ütlesin see, mida nüüd kõik hakkasid selle alvelaeva teema pärast mängima tänu sellele, et need miljardärid seal kokku suruti meres kirjutasin ka sellest, oota, ma ütlesin ühesse Aga see on nagu tuus selles kontekstis, et kui sul mängutel turundus eelarvet ei ole, siis sa peadki panustama mingisuguste täiesti imelikele asjadele ja kas siis nagu õnnestub või õnnestub. Et see, et su mäng väga hea on tegelikult ja oma minu mõelest aastal 2023 enam nagu seda peamist tähtsust. Mm-hmm. Iron Lung on selle mängu nimi. Väga sümboolne pealkiri ka. Mm-hmm. Siin on üks arendaja. Mm-hmm. Kas sa siis seal saad kogeda seda sama asja või? Jah, sa oled mingis väikses alvulaevas kinni. Ma mõtlesin, saad seda murdose sekundit kogeda, et kas sa saad aru või ei saa aru, mis suga just juhtus. Ma arvan, et seda on raske emuleerida. Okei. Okay. Nagu sellises kontekstis. mis on, ekraan on mustäkitselt. Game over. Ok. mis ma tegema oleks pidanud? Lihtsalt oled seal ja säkitselt. Okei. Okay. Mm-hmm. Thanks. Jah. Ja, kurb. Mis sa veel põnevad mängid oled? No ma olen mänginud, tegelikult ma mängisin sõpradega Risk of Rain 2 jälle, nagu ikka siis aegajalt ma avastan, et see mäng on olemas ja siis ma mängin seda sõpradega jälle päris palju korraga. Kas on see käigupõhine sõjamäng või? Ei, mis asja, mida sa mõtled, ma ei saa isegi... See Risk of Rain on selline roguelike, kus sa käid erinevatel planeetidel ja võitled kollidega. Mhm. Ja kõik on hästi ilus ja värviline ja hea soundtrack on. Ja. Ma tean, mis mind segadus saas. Ja siis, et risk on ju see lauamäng. Okay. Millegi pärast mul hakkas peas mingisugune selle mängu pilt jooksma. Mm-hmm. Aga ei, tore. Mm-hmm. Ma nüüd olen vait natuke aega. See on selline mäng, mida ma ei tea, ma arvan, et kui ma 200 tundi ära mängin seda, siis ma olen seda ikka nõus veel mängima. Kõige iga kord, kui ma uuesti hakkan seda mängima, siis on see tunne jälle, et oh, see on ju üks mu lemmikuid mänge, wow! Ma tean, miks see on üks mu lemmikuid mänge. Ta on siis nagu põhimõtteliselt looti põhine survivalle. Kind of, jah. Aga seal sa saad nagu konfida natuke seda, kuidas see maailm ja looti genereerimine välja näeb ja kuidas sa saad neid asju. Okei. Okay. Mm-hmm. 102 tundi umbes on kokku siin. 102,7 tundi kokku neljal. No, siis on peaaegu pool teedel minna. Pool mängu on läbi mängitud. Ei ole väga kõra. See nagu neid... See sama kuskilt nägin, et tegelikkuses väga palju nagu kasutatakse...
Among Us'i mingisuguse sotsiaaltöö või mingisuguse suhtlusarendamiseks või siukseks asjaks on, et tegelikult nagu siukseid lahedaid koostööle orienteeritud mänge, kus see mäng on nagu tahaplaanil jäetud. Ma ei tea muidugi, kas see selle kohta kehtib, on tegelikult väga-väga palju ja see on nagu tuus asi, kui sa leiad mingisuguse asja, mis sulle ja su sõprade jaoks töötab. Jah, võib-olla rohkem nagu selline... Ma ei tea, kuidagi sinu kirjeldusega, ma võibolla ei mõelnudki isegi nii väga Riskoring kahe peal, aga näiteks tuli meelde selline mäng nagu Children of Morta, mida ma mängisin avikaasaga nüüd ka, mitte nüüd väga hiljuti, aga vargut tagasi, see on ka selline dungeon crawling roguelike, mida siis saab kahekesi mängida. Okei. Okay. See nagu kuidagi tundus nagu rohkem selline bonding experience, sest seal oli nagu story, kuidas need tegelased oma vahel on... kuidas need tegelased on pereliikmed seal ja kuidas neil on oluline missioon ja kuidagi, no see oli muidugi väga-väga cheesy nagu kogu see story, aga kuidagi nagu see oli rohkem selline bonding experience, et Risk of Rain on rohkem, ma ei tea, midagi ägedat, mida sa teed oma sõpradega. Okei, minul vist selline bonding kogemusmäng oli Stardew Valley. Ah jah, mul oli ka nii, et mul oli see mäng ammu enne olemas ja ma üksi proovisin seda mängida mitu korda, sest kõik rääkis, oho, see on nii äge. Aga üksi ma vist jõudsin kõige kaugem mingi tund aega alustatud. Aga kui kahekesi mängisime, siis mängisime mingi 70 tundi. Kahekesi on nagu täiesti teine mäng. Töötab nagu nii palju mõnusamalt kuidagi. No tore, et teil on bondimiskogemusi. Sul ei ole. Ma ei oska öelda ühtegi mängu, kus mul oleks mingit sellist elamust, et wow! See on hoopis teine maailm. Aga mulle meeldib üksida ka rohkem mängida nüüd nii. No jah, kui see sind lohutab. See on see, mida sa nagu ise endale ütled nuttes. Tõhed, see on okei. Mul ei olegi sõpru vaja. Ma, mis asja siin, Apex Legendsit üksida on jumala okei mängida. See on võõrastega ka hakkama. Ja hakkane küll. Mis veel? Veel on see, et eks ma ikka mängin neid mänge oma Steam Deckiga, mida on seal mugav mängida ja ma tein enne magama jäämist. Et hiljuti siin endast kõige parem on olnud Army of Ruin, kuigi ma olen neid veel mõnda proovinud. Aga ja see, mis asi see on nüüd? See on nüüd järjekordne Vampire Survivorsi sugulane. Mm-hmm. Et eks seal natuke on asjad teistmoodi, aga üldiselt idee on väga sarnane, aga täitsa tore mäng, ta isegi ei ole early access, siis ta on täiesti fully releaseded, mis on nende mängude puhul evatavaline, sest tavaliselt nad on early access ja siis alendaja kaob kuhugi ära. Aga võtab raha ja pistab jookse. Ma isegi ei tea nagu otseselt seda, ma ei usu, et nad nagu rikkaks otseselt saavad nende mängudega. Ma arvan, et see on lihtsalt see, et okei, ma rohkem ei viitsi. Ja pigem see, et ega keegi, mina tavaliselt nad ei tee seda, mis tema täiskohaga töö, mingi üks tüüp teeb kuskil. Aga see on päris tore mäng. Seal see unlockide süsteem ja see metaprogression on väga, väga lahedad. Ja ilus värviline. Kuigi noh, muidugi, eks see vist on nii, et mulle nendest mängudest meeldib parasegu kõige rohkem see, mida ma parasegu mängin, sest seal on mul midagi teha. Mm. Et loomulikult ma mängisin ka Vampire Survivorsi uut update'i, aga kuna selle ka läks mul umbes mingi tund aega, siis otsas. Mis on praegu, et kui põhimõtteliselt me lepime kokku, et selle Sandri nimetus on Vampire Survival League või kuidas seda? Vampire Survival League. No ma ei tea, mõned inimesed nimetavad neid Bullet Heaven mängudeks, et see on nagu reverse bullet hell, ehk siis nagu okay. you are the bullet hell, ehk siis bullet heaven. Okei. Mis ta on siis? Viki ütleb, et roguelike shoot em up on Vampire Survivors ja ma arvan, et nad kõik sinna kvalifitseeruvad. Seda küll, jah. Roguelikeks nad kvalifitseeruvad kõik ilmselt. Seda, jah. Aga mis on nagu selle Sanri siis kõige parem esindaja sinu mõnes praegu? Arvestades siis, et Steam Decki kui platformi. Tegelikult see Army of Ruin, selle üks miinus on see, et ta näeb kohutavalt halb välja Steam Decki peal. Arvutis ta näeb ilus välja, aga Steam Decki peal on millegi pärast kole. Sest et siin... Steni kõrval pandud video just nagu näitab, et võiks tõesti ju lahe välja näha. Et ma vist alustasin selle mängimist arvuti, siis kui ma sellest Steam Decki lahti võtsin, siis ma olin ka nagu üllatunud, et mis see nüüd on. Võibolla see on mu enda viga ja ma peaks midagi konfima, aga ma ei tea, miks ma pean konfima midagi. Maksin ju nii palju raha Steam Deckis. Ja see on õigustatud küsimus.
mul oli see küsimus siis, kui Resident Evil 4 demo oli mingi ilgelt pask. Mis te olete nagu konsooli peal üles kasvanud? Jah. Ei. Nagu minu esimene... Stemmis ma saan veel aru, aga nagu nele. Minu esimene konsool oli Nintendo Switch, mida ma ostsin vist 2 aastat tagasi. Nagu Steam Decki üks võlu seisnebki selles, et sul antakse konstruktor ja sa saad ise nagu kõike konfida. See oli nali. See on sinu tõlgendus. Ei, tegelikult miks ma ei ole seda väga konfind on see, et tavaliselt see on selline mäng, et kui ma seda Steam Decki veel mängin, siis ma mängin seda niimoodi, et ma olen üsna unine juba ja ma eriti ei viitsi siis sellega tegeleda. Ja kui ma seda arvutis mängin, siis esiteks siis seal ta juba näeb ilus välja. Üldiselt need mängud on sellepärast ka head, et need on hea mängida samal ajal kui veel mingit muud asja teed. Et siis noh, ongi, et seal ei ole väga mingit storyt, mida peaks jälgima. Ja väga palju mõtlema ka ei pea, metroo mängus peab ikka vahepeal mõtlema, sest tõeb YouTube pausi peale panna ja siis tõsiselt keskenduda, et kuidas rongi konfida, et mitte miinusesse minna omadega. Eks siis see, et Steam Decki peal mängud võivad halvemad näha välja, sa kasutad seda sama efekti, mis kunagi, kui sa tõmbasid mingi filmi alla, siis oli 240p ja siis, aga kui sa silmi kissitad, siis see näeb täitsa hea välja. Kule. Täitsa kena ju. Not bad. No asetades mulle see nagu see, et see gameplay on nagu okei, on olulisem kui see, et see ilus välja näeb. Kui ta näeb ilus välja, aga seal nagu midagi ägedat ei toimu, siis ma võin sarja vaadata siis. Fucking based. Aga see vist nagu ongi selles mõttes selle sandri puhul hästi oluline, et see nagu see gameplay oleks hea, sest et selle tegelikult nagu midagi muud peale selle mängitavus ei olegi. Jah. No tegelikult, kui ma üldiselt võtan selle žanri nagu laiemalt, mitte ainult need Vampire Survivorsi sugulased, vaid noh, mingid mängud, mis on rohkem võib-olla kvalifitseeritud kui roguelike'id, siis noh, okei, Risk of Rain 2 läheb ka sinna kategooriasse, aga muidu näiteks Hades ja Cult of the Lamb on mõlemad mulle nagu kindlasti selles mõttes rohkem meeldinud, et seal on nagu veel midagi, mida teha, aga noh, need mängud on ka pigem nagu sellised, et neid mulle meeldib mängida rohkem arvutis ja noh, natuke ikka teen midagi samal ajal, aga ma panen seda vahepeal pausi peale käes. Mängu või seda muud asja? Jah. Okei. Olenevalt sellest, mida parasegu vaja on. Kui on vaja YouTubest ruttu uus video valida, et autoplayga mingi imelik asja ei läheks, siis läheb mäng väga ruttu pausi peale. Miks sul autoplay peal on esimene küsimus? Kuidagi peavad level ühe videotele need vaatamised tulema. Me ei tea, kas me jõuame sinna niimoodi. Siis peab ikka pika ringik minna. Ma olen oma arust seda vähemalt 2 korda välja lülitud. Ma ei tea, miks ta tagasi tuleb. Siis on, jah. See on mis nagu see Windows 11 uuenduse pakkumine vaata, et nagu mütlen sulle, et ma ei taha seda kõike iga natuke saada. Ütleb, et lahe need Windows 11 omal alla. Minu jaoks on Twitter nüüd selline katkine platform, et tulevad mingid eriti nõmedad kontod tulevad sinna feedi, siis paned sinna, et show fewer times või nagu ära näita seda nii tihti ja siis järgmine võrd vaatad, okei, see sama vend siin. Väga hästi. Aitäh, Elon. Sa võtsid väga hästi arvesse ma arvamast. Minu tagasi sidet. Mul on YouTube shortsid nagu mingid sellised, et ma ei vaata neid küll suht kunagi, aga ma vahel nagu lihtsalt näen, mida ta mulle rekomendib ja need on mingid täiesti lambikad asjad, nagu absoluutselt ei ole seotud nagu selle kontentiga, mida ma tegelt vaatan, et seal näiteks mingi vahe olid nagu mingisugused Andrew Tate laadsed vennad ja siis mingi vahe olid mingisugused mommy vlogging content, mida ma ei vaata, absoluutselt ma ei tea, miks see seal oli. Moms for Tate. Oota, aga kui spetsiifiliselt, väga hea tagasi oleme videomängudele, kui spetsiifiliselt rääkides nende Vampire Survivorsi laadsetest mängudest, siis milline neist kõige parem oli? See, mida ma praegu mängin. Ei, tegelikult sellega, ma arvan, et Soulstone Survivors meeldib mulle nendest ikka kõige rohkem. Et tegelikult, noh, ongi, et selle mäng on igakülkselt nagu äge selles mõttes, et ta näeb hea välja, see gameplay on hea, seda actually arendatakse üsna aktiivselt, seal toimub midagi. Ja see, noh, midagi, see on nagu kurb, et mul on see nagu läbi mängitud ja mul on seal kõik achievementid olemas, mul ei ole see nagu suurt midagi teha, aga üldiselt ma arvan, et ta on üsna kõrgel selles listis. Kas see Soulstone Survivors oli see, mida te hakkasid pärast Vampire Survivorsid mängima kohe kõik leveli Discordis?
tegelikult üks veel, mida ka ma tean, et mõned sealt mängisid ja mida, mis mulle ka meeldis, oli see Bone Racer Minions, mis on sisuliselt nagu selline Vampire Survivors mäng, aga sa nagu oled summoner ja nagu sinu minionid teevad siis nagu sinu eest kõik damage ära ja sina, okay. sina lihtsalt hoolitsed selle eest, et neid oleks. Okei, oota, ma tahtsin näha, palju ma mängisin. Soulstone Survivors. Aga ta näitab mulle mingit 38 minutit. Fuck that. That can't be true. Okei. Veel miskit. Ma olen neid veel mõnda mänginud, aga need ei ole olnud nagu nii head. Ja mõned neist on hästi pooleli ka olnud, et ma ilmselt ootaks natuke, et nad kunagi natuke rohkem valmis saavad. Ma olen võibolla natuke salty, et üks mäng, mis ma mängisin Nomad Survival, tegelikult mulle nagu suht meeldis. Ja ma ootasin, oh, millal siin need update jälle tuleb. Ja siis selgus, et see arendus on pooleli jäetud. See mäng on väidetavalt valmis. Mm-hmm. See ka arendu ütleb, et nende mäng on valmis hoolimata asjadalust, et ta ei ole päriselt, see on kõige kurvema. Good enough, ütles ta. Väga asjakohane arendaja nimi. The Fox Knox. Selgid pildid. Ma olen ka mänginud uusi asju lisaks Seldale siis. Panin lõpuks ometi Final Fantasy 16 tööle. Mängisin natukene edasi sealt, kus siis tema pooleli ei. Ja jätkuvalt väga kena on. Aga ma ei mänginud piisavalt edasi. Ehk siis, et seal oleks midagi väga, väga mõistliku rääkida. Küll, aga ma olen huviga jälginud seda diskursust internetis, kus miski pärast osad inimesed on väga väga äkilised oma arvamustega ja väga veidrad ka kohati. Hästi palju on sellised arvamused. See on hea mäng, aga see on selline keskpärane Final Fantasy mäng ja siis tuuakse enda nii-öelda väitega kaasa mingid sellised näited, et seal ei ole mingit tüüpilisi Final Fantasy mängudest leiduvaid elemente ala mingid, ma ei tea, mingid dungeonid ja mingid tegelased ja mingid tegevused ja mis iganes veel ja siis igakord tekib mõte, et okei, aga miks peaksid kõik mängud olema täpselt samasugused või mingi täpselt sama valemi järgi üles ehitatud, et see on nagu, see on 16. mäng põhiseeres, et võiks ju natukenegi midagi muud teha ja natukenegi erineda eelmistest, mida nad tegelikult valdavas enamuses isegi teevad, et need see pole nagu päris Final Fantasy mäng on ka selline suhteliselt nostalgiline väide võibolla või nagu selline pealiskaudne, et ei ole nagu keskendutud sellele, et Final Fantasy mängud on tegelikult hästi erinevad oma ajal. See vist ongi sellest kultusseerete puhul kõige raskem, sest et meil on ju need tõsimeelsed bännid, kes on põhimõtteliselt alates esimese osaga koos üles kasvanud ja suure tähendusega seal kõige esineb sellised inimesed, kes ainult Final Fantasyid mängivadki. Mm-hmm. Et nagu, see lõpuks see taandub sinna sama asja alla, et sul on nagu mängud on niivõrd individuaalne kogemus ja kui seal nagu midagi muudetakse, siis nagu sinu ju terve see maailm muutub ja siis sa tihti nagu hakkad vastu võitlema sellele. See ole nõus sellega, et su elus toimuvad muudatused. Läbi Final Fantasy videomängu. No, aga mine mängi eelmis siis. No jah. Mängi seda, mis sulle meeldib. Jah. Jah. Ma arvan, et ma nüüd vaikselt üritan Seldat natuke tahaplaanile lükata, sest ma olen jõudnud sinna punkti, kus ta on mingi kus ma olen kuskil ühes kohas kinni ja ma ei viitsi tagasi minna. Palju sa sinna praeguseks tund alla läinud? 120. Mulle selle jutuga meenus, et mul on Outer Worlds jälle pooleli. Ja ma olen ära unustanud, et see on pooleli. Jaa. Ma installisin selle just eelmine nädal, sest ma vaatasin Starfieldi videot. Aga see on peaaegu nagu Outer Worlds. Starfield at home. Jaa, põhimõtteliselt.
Ah, ja siis mõtlesin, et mängiks seda edasi. Ma olen seda, ma ei tea, mingi 3-4 korda uuesti alustanud. Ja siia maani ei ole lõpuni tehtud. Kõige aata tegelikult, see on ju mingi... Ma olen 2 korda ainult uuesti alustanud. See ei tohiks mingi väga pikk mäng olla. Minu arust ka, see on mingi... Ma vaatasin täna mingit artiklit, et Final Fantasy oli ka, et hea, noh, mingi saad 20 tunniga läbi teha, 30-40 võibolla läheb on ja siis mõtlesin, et KT, ma olen mingi 120 on seldas ja see tundub nagu selline, et ma olen suht alguses. Tead, see, ma olen nagu proovinud How Long to Beat võtta ajend nagu aluseks, sest näiteks mulle väga meeldib see, kuidas Game Pass on nagu ära integreerinud selle enda sisse, eks siis, et okei, et selle mängu läbimiseks peaks minema 8 tundi, siis mina... olles mängimas 25. tundi ja ikka veel poole peal, et siis nagu, mida ma teen? mida ma valesti teen? et nagu, et kui sa nagu maratoni jooksed mingisugune 10 tundi, siis tegelikult ei lähe maratoni jooksma. Mm-hmm. The Outer Worlds, How Long to Beat'i kohaselt, main story 13, main plus extra 26 ja completionist on 38.5. See ei ole üldse palju. Aaselda? Ma arvan, et see on see hetk, kus nüüd Sten hakkab nutma podcastis. Tears of the Kingdom... main story 58, main plus extra 102, completionist 218. Eks siis sa oled sinna 218 poole teel? Ma, ei, completionist ma juba kindlasti ma jõua sinna, nii ma ei viitsi neid koroksiide kindlasti võtsida seal. Nalja pärast viska korraks Witcher 3 sisse. Witcher 3 on meil siin, noh, võtame originaali 51 pool on main story, main plus extra 103, completionist 173. No, Game of the Year viskab sulle juurde completionist 87 näiteks. Ja 126 on meilus ekstra. Põhilugu ei viskagi nii palju juurde. Mm-hmm. Paar tundi ainult. Jah, okei. 56. No jah. Äkki siis, kui Game of the Year edition tuli, siis inimesed nautisid rohkem, natukene võtsid. Natukene rahulikult. Aga seal need DLC-sid ei olnud sees või? Game of the Year. Jah, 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 muidugi. Okay. See on complete edition. Seal oli kõik need olemas. Jah, jah, okei. Okay. Kõik need kaks. Plus kõik need 16 tasuta DLC-d, need habemed ja värgid, mis seal oli. No, ja. Lendavad juuksed tuules. Mm. Heakene küll. Teine asi, mida ma mängisin täna, oli Ghost Trick Phantom Detective demo versioon, sellepärast, et see kohe-kohe ilmub. See kunagi ilmus Nintendo DS-i peal vist, kui ma õigesti mäletan. Jep. DS-i peal. Ja nüüd ta jõuab kõikidele teistele platformidele, seal hulgas ka siis PC ja Steam Deck. Ma isegi soovitaks seda. See on selline tore visuaalromaan / nuputamismäng sellepärast, et ärkad prügimäel ja ma kasutan sõna ärkan siis jutumärkides sellepärast, et sa saad aru, et sa oled surnud juba. Ja siis sa pead hakkama, sa avastad, et sa saad enda, et su hing veel eksisteerib, eks sa ei ole veel surnud, kuigi sulle öeldakse, et okei, sul on põhimõtteliselt ööpäev aega ja siis sa oled nagu päriselt ka surnud. Ja siis selle ööpäeva jooksul pead sa jõudma jälile sellele, kes su ära tappis ja miks tappis ja lahendama mingisuguse üleüldise mõistatuse. Ja selleks, et seda teha, siis selgub, et sa saad enda hingega üle võtta erinevaid esemeid ja nendega manipuleerida ja siis seda kasutades erinevaid mõistatusi lahendama. Aala, sul on kohe esimene mure on see, et see prügimägi, kus sa surnud oled, siis seal on kaks inimest veel, üks tütarlaps ja siis teine salamõrtsukas, kes tema poole püssi suunab ja siis sa pead selle tütarlapse ära päästma ja siis läbi erinevate esemete selle sinna punkti jõudma aala, et sa võtad üle gitarri, teed häält ja siis salamõrtsukas emmatab ja tulistab seda gitarri ja nii edasi ja nii edasi. Siis kuni ühel hetkel jõuad sinna punkti, et kukutad sellele mõrtsukale selle suure kuuli pähe, millega maju lõhutakse. Ja siis saad natukene aega tagasi keerata, et neid ülesandeid korralikult teha. Kas see on platformer? Ei. See on põhimõtteliselt lihtsalt loed teksti ja siis aega ajad liigutad kursurit, et saaksid erinevate asjade vahel liikuda ja siis aktiveerida need.
okei, okay, väga hea. Sest tavaliselt siis, kui keegi räägib millestki väga heast, väga pikalt ja ta on talle see hästi meeldiv, siis alati ta jõuab nagu lõpuks selleni, et aah jaa, see on platformer. Mm-hmm. See on hästi sarnane Ace Attorney seeriale ja seda sellepärast, et see on põhimõtteliselt sama mehe loodud. Või noh, nagu resissör on sama olnud. Ja ma ei tea, nagu see on võrdlemisi lihtsakoeline. Aga siis kui enne just, kui ma jätsin selle pooleli ja hakkasin siia tulema, siis jõudsingi ühe mõistatuse juurde, mis kus pidi hakkama natuke rohkem mõtlema. Siis mõtlesin, hea, et ära pidi tulema. See on pärast midagi teha. See, et on mõistatuse lahendamine ja mingi time travel sellega tuleb meelde üks mäng, mis mul ka jäi pooleli, sest pidi mõtlema ja siis mõtlesin, ma siis ei viitsi mõelda. Ma ei ole veel mitu aastat viitsin siis. Aga see oli mingi ka sõike point and click, ta oli Sexy Brutal vist oli see nimi, see oli mingi kasiin, oled mingis kasiinos ja pead seal mõrvasid lahendama. Tuttav nimi, ma kunagi tahtsin seda mängida. Ma tean küll seda kontseptsiooni vist. Seal on nagu see, et on nagu ka üks päev, mm-hmm. aga sa saad nagu aega keerata tagasi edasi, siis sa pead ka tegema mingid väikeseid muudatusi selleks, et nagu need mõrvaplaanid ära rikkuda ja, mm-hmm. ja siis jälle sa lähed jälle tagasi ja siis päästad ka teise inimese, kes nagu samal ajal mõrvati. Kuidas te jõuate siukeste mängudeni? Ma ainult siukseid mängingi. Aga kuidas sa jõuad nendeni? Te oled internetis? Ma olen internetis. Okei, okay, sorry. aga jah, üldiselt noh, jah, olen internetis on vist kõige lühem vastus sellele. Jääb silma lihtsalt kohtades, vaatad, et tuu stiil ja siis okay. lähed uurid rohkem. Aga kas nagu lähed Balti jäämad turule ja suhtled inimestega. Lähed ostad seal, antke palun 2 kilo mureleid ja siis kas te olete muidu huvitavad videomänge ka iluti mänginud? Siis ta ütleb, jah, et Sexy Brutal. Kus üles kujutan ette seal täitsa sügest vestlust. Mm-hmm. Mitte küll nagu turu peal, aga seal nagu seal toidu tänaval, kus kõik need hipsterid vaata müüvad asja. Sa võid minna lihtsalt silt, et otsin videomängu soovitusi. Jah, mm-hmm. või olen introvert, aga räägin meelsesti videomängud. või siis ära räägi minuga, kes sul on vaata see paperi leht ja siis iga üks inimene saab lipiku peale kirjutada soovitusi ja panna mingi kaste. Aga kus üles see oleks väga hea lahe. Vahesüsteem, siis ta võiks level ühest rakendada mingi, kirjuta meile arvustus ja siis postiti peale. arvustus, see on mingi suur A4, lähed kuskile papahu kohta. Palun, ole siin järgmise tundaga, kirjutasin paperil üks pikk arvustus, 4000 tähemärki. Mm-hmm. Ma ei tea, mul on sellest väikeste mängude puhul see, et ma nagu, mul väga harva tõuseb käsi üldse neid ostma. No viimane oli see laevasõidumäng. Dredge, jah. Mm-hmm. See oli nagu tuus, mille ma päriselt ossin omale. Aga kuidagi nagu sellest mängude puhul on see mul on vist see mingi klassikaline Devolver Digitali efekt, et trailer tundub lahe, esimese tund aega tundub lahe ja siis kuidagi ta nagu väsib ära või hakkab kordama ennast või ta ei paku enam nagu midagi uut. Mm-hmm. Ja siis mul on nagu alati see, et kurat, et aga selle rahast oleks võinud ju süüa täna. Mitu kuus pakki selle eest saaks? Ma räägin söögist. mul just kuidagi vastupidi, et need AAA mängud on minu jaoks sellised, et ma kuulen, kuidas inimesed endast räägivad ja on nagu täiega vaimustatud ja et, no, nagu tundub lahe, kui nad sellest räägivad. Siis ma vaatan, et kurat, see maksab 70 euri. Selle raha eest ma saaks mingi 10 indie mängu, mida ma saaks mängida kokku mingi 10 korda kauem. Mm-hmm. Ja tegelikult siis mul tuleb meelde veel, et mul on mingi 300 mängu Steam'i libraries ja veel 200 mängu Steam'i wishlistis. Ja siis kuidagi mul läheb nagu see huvi täiesti ära. Ja sellest ma saan ka aru, jah. Aga lihtsalt nagu Diablo 4 praegu maksab 90 eurot või 80 euri. Jesus Christ. Selle raha eest saaks 9 indie Võib-olla isegi rohkem. Ja mõned korrad süüa. Mm-hmm. No jah, see on see, kuhu me jõudnud oleme. Aga see, kui me hakkasime vaatama palju Diablo 4. See, kus me hoolime söögist või? Ja, see, kus Diablo 4 Euroonik, siis oli küll nagu mingi kellele ja milleks. Kunagi olid ikka müüte. Ilusad ajad, ossid endale videomängu ja siis sõid nädal aega kiirnuudled ja makarone ja mis iganes veel odav oli. Ja. Nüüd enam ei saa.
nüüd mõtled , et tahaks mingit maitseelamust . aga näiteks nagu Blizzardi mängudega oli see teema , et sa tahtsid ka need arvuti peale füüsiliselt osta , sest need karbid nägid alati nii tuusad välja , et ka nagu mingi tavaversiooni Diablo 3 karp nägi sitaks lahe välja . mõtlesid lihtsalt karpi osta ? jaa , aga see on see mingi Playkeri see tüüp karp on ju , et ma tahaks mingit , tahaks tunda , et mul on oluline , kui ma juba raha maksan . ei saa . tahaks tunda , et ma olen eriline , kui ma abiellun . ma praegu mõtlesin , oo , et jaa , nii hea , et mina ikka neid mängukarpe ei kogu ja ei tunne üldse seda vajadust , siis mul tuli meelde , et mul on mingi 70 lauamängu . jah , jah . meil igalühel on omad pahed . ja ära ütle , et see on teistmoodi probleem . see on üldse , üldse totaalselt teistsugune . ei kattu , ei . muidugi mitte . mind lohutab ka see , et see on jagatud probleem , mina üksi ei ole neid kogunud . lauamängud on normaalne , sa mängid neid , sa võtad nagu mingi arvutimängu special edition'i karbi , siis paned selle kuskile ära ja siis ta on seal . palju sulle videomängude special edition'id on ? no mõned . mul vist päris special edition'it pole ühtegi . kui jätta need ajakirjanikele mõeldud pakid välja . aa , ei , jah , jah , jah . see on teine teema . mul on mingi , no neli Fire Emblemit on juba . ja siis üks Zelda . Children of Morta mingi karp on mul olemas , mis kingiti . Super Mario see Maker on karp . see on see , kus raamat oli . see on see raamat , jah . no see ei ole nagu nii special , aga see on rohkem special kui tavaväiksem . mõned on . mul on hästi palju HDMI juhtmeid . meil ka , üks sahtel sai täis , nüüd nad on kolinud järgmistesse sahtlitesse ka . mul on üks sihuke suur karbi täis . no tore . kõik on vanad ja lühikesed . nagu mina . mul on vist mingi kaks HDMI juhet üle , mis ei ole kasutuses . mul on nagu , tunnen hästi ennast selle üle  kas sa tead , kuhu pöörduda , kui sul puudu on yeah. ? Rockal Maare arvutid hakka . seest on mul päris mitu pikendust , millest ma ei tea , miks need ikka veel alles on . sest need on mingi suht rõvedad ka ja ma ei viitsigi neid puhastada . üks special edition , mida ma olen actually vaadanud selle mõttega , et võib-olla see oleks huvitav , on Baldur's Gate 3 oma . et ma vaatasin seda ja see tundus lahe , aga siis kuidagi ma hakkasin ükshaaval , nagu seal oli , kõigepealt oli see pilt , kus üldiselt kõik see stuff oli ja selline pilt , kus ükshaaval oli ja siis oli seletatud , mis asjad seal on . ja kuidagi nagu siis ma nagu kohe väga kiiresti kaotasin selle huvi , sest tundus , et vau , et see on ju täiesti mõttetu . aga oi , aga see-eest see teine asi on ka täiega mõttetu . Et kuidagi nagu , kui ma neid üksi vaatasin , siis nad ei tundunud üldse nii cool'idena . see või ? jaa . aga seal minu meelest sihukest ka kogujatele suunatud nagu mänguversioonid ongi , seal on mingit nagu mõttetut paska alati ka , sest te nagu ei tehta enam lahedaid asju , ma mäletan , Call of Duty kunagi oli see mingi raadio tülitav auto näiteks kaasas ja . ja need Night Vision goggles ja . ja siis see Dead Islandi see perine torso ja . see kõige kasulikum asi , mingi verised tissid lihtsalt paned kuskile kohvilaua peale , oo no vaata , nii eriline . öökapil ja siis tütarlaps esimest korda sinu juurde tuleb , siis nagu , mis asi see on ? me peame rääkima . keerab kohe ukse peal ümberringi . jah , sest su öökapp on ikka kohe välisukse kõrval . no magamistoa ukse peal . jah . oo , läheme , aa ei , never mind . tuli meelde , et pean kodus asju tegema . mul jäi triikraud sisse . pean kassi pesema . pean kassi mikrolaineahjus kujutama  oi , ma aeg-ajalt vaatan neid Collector's Editionid , Spider-man 2 oma näidati vist hiljuti , siis ma vaatasin , oo teem , see kuju on päris tuus ja siis mõtlen , et kuhu perse ma panen selle . ja see nagu nagu figuratively , mitte literally . see maksis ka mingi miljon raudselt jälle . ja see on mingi 250 eurtsi vist või ? oota , vaatame kohe , lähme . suur see kuju on siis ? no ikka siuke päris suur . selle raha eest peaks küll vähemalt mingi , ma ei tea , 20 liiki ämblikke seal kaasas olema . mul on , ma ostsin selle Last of Us 2 special edition'i , kus oli see kuju ja see on mul ilusti riiulis . aga see on nagu tuus kuju . ja see on hästi tuus kuju jaa . aga ega mul pole väga kohti panna ja ega väga ei olda
positiivselt meelestatud kakutus selles suhtes, kui ma ostaks nii. Ma hakkasin praegu mõtlema, et mul on selle uue Horizon, mis ta on siis Forbidden West, selle yeah. see Collector's Edition. Mm-hmm. Kus see on sul? Ei, kapis. Vaat täpselt. 225 eurot see on see Collector's Edition. Näitest kui juureks. See on 19, mis ta on? Mm. Inchi. 19 inches. See on siis... Jesus Christus. Inches to CM. Täiesti lõpp. Korruta kahe poolega nagu. Ei saa olla. 48 sentimeetrit. See on ju... Ilus. Wow! Wow, viiva. No siin on muidugi jah, täiesti palju seda tühja ruumi ka, aga... Mm. Johedi. Aga see on siis juhu, et see mohur enam riiuli peale ka, jah? Jaa. See on eriti problemaatiline. See pead siis selle nagu umbes telek ette põrandale panema, mis on kass, kes põhimõtteliselt mingi esimese 30 minutiga lööb hambad sisse sinna. Jah. Yeah. Ja siis varsti mingi aasta pärast laps, kes kisub selle kuskilt jupid küllest ära. No, mul ei ole aasta Ämblik pärast. Mehed on läinud. Venom võidab. Venom võidab, jah. Mm-hmm. Ma jälle olin õnnelik, oh, nii hea, et mul kujusid ei ole, siis mul tuli meelda, et tegelikult on küll, mul on päris palju mingisuguseid D&D ja mängude mingid minisid, mida ma olen värvinud ja mis on ka kujud mm-hmm. ja mis on ka riuli peal. It counts. Probleem on sama, väljund on erinev. Ja. Õnneks nad on palju väiksemad. Mm-hmm. Need on lihtsam sisse istuda, ja. Aga lähme edasi. Seda ämblik mehe kuju oleks väga raske sisse istuda, sest siin nagu hästi palju erinevaid harasid. Plus nagu me ei usu, et see ühenduskoht siin võrguga stabiilne on, et murdub ära enne, kui sa oled lõplikult sisse istud selle. Ilmselt küll, jah. Heakene küll. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutus saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele. Kasutada meil lõustage mochisid, kui striimid on ja seda nupp on juba vajutanud sellised inimesed nagu Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Tonissium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu ja Snapster. Aitäh teile! Aitäh teile! YouTube'is, ma ei tea, minge vaadake need Lego ja Street Fighteri videod ära. Alati on tore, kui on rohkem vaatamisi. Küll tuleb mingit uut asja juurde. Tuleb uut asja juurde ja level1.ee ja sinna tuleb ka uut asja juurde. Sellega seoses puhata ja mängida jaanipäeva nädalal saadete teinud ja siis mõtlesin, et oh, et meil küll uusi videoid ei ole, aga me vähemalt teeme saadet iga nädala. Jah. Miski pärast me ei oska puhata. Aga seest mängime hästi palju. Jaa. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Master Detective Archives Raincode Nintendo Switchi peal, Ghost Trick Phantom Detective, see mäng, millest ma just rääksin, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, muidugi siis edasi ulatuvalt ka uutamale konsoolidele PlayStation ja Xboxil. Ja Inner Ashes, PC, PlayStation ja Switch ning Crime O'Clock, PC ja Switch, kõik need eelnimetatud mängud 30. juunil, 4. juulil Synapse PlayStation VR 2 peale, holy shit, sinna jõuab ka mänge, ja 6. juulil Guilt, PC, PlayStation ja Xbox ja Switch, GYLT, ma ei tea, kuidas see hääldatakse. 6. juuli. Heakene küll. Keegi teist Nintendo Directiga vaatas või? Ei ole sihtrühma. Ei ma ka ei vaadanud. Heakene küll. Ma tahtsin, et mingi uus Mario platformer tuleb. Jaa, uus Mario platformer, issandimal Wonder something. Oota, issand, kus ta on? Wonderbüks. Wonderbüks, jah. Miks teil ei ole siin full seda? Aga sellest Splatoonis on Splatfest, kus otsustatakse, milline jäätis on kõige parem. See on nii Nintendolik asja. Super Mario Bros. Wonder ja siis sa saad seal muutuda elevandiks. Ja see näeb suht siuke... Veits näeb välja nagu New Super Mario Bros. Seeria, aga mingi sellise twisti, et on kuidagi whimsical rohkem. Mis see tähendab? Mitte jää, siuke nunnum ja siuke fantastilisem nii-öelda. Fantaasia küllasem ja on siuke lõbusem ja... Aga see tundub tegelikult lõbus mäng. Mhm. Ma räägin.
ongi nagu see Wonder on võrdlemisi hea ala pealkiri. Et ma kujutan ette, kui ma nagu tulen õhtul töölt koju, olen väsinud, depressiivne, talv on, siis ma panen selle mängu käima ja siis mõtlen, et aa. Mm. Hakkad toru teid tegema. Jah. Mm-hmm. Lõpuks ometi. Siin hästi palju on... Eemaldan kõik oma ekraaniga või summistused ära. hästi palju on räägitud ka seda, et siin, on, no, et siin ongi selline mingi nunnud twisti juures, et need New Super Mario Bros. Mängud näevad kõik välja sellised, noh, selleks basic, selleks mobiilikad veits. Mm-hmm. Et selleks igav stiil ja selline üldse pole nagu seda maaget, millega ma suudan väga nõustada. See viimane oli suht rõlge. Ja siis nüüd põhimõtteliselt nagu võtavad ennast kokku ja näitavad, et mis tegelikult võiks teha. See võiks olla jah, natukene ägedam kui see, mis nad siia ma olen teinud. 2D Mariotega siis. Siis nad kuulutasid välja, et Princess Peach jääb enda mängu. Ja Super Mario RPG saab remake'i. Super Mario RPG, mis aastas see veel on? Super Nintendo peal, see vist ilmus ainult Jaapanis. Kui ma nüüd ei eksi igades, see oli Square Enixi poolt tehtud. Okei, okay, Mario tegelastega. Rollimäng. Näe, Square, jep. Vabadust lihtsalt Square oli tolda hetkelda. 96. Kas ma olen vist mingit rommi mänginud, mm-hmm. on siuke tunne? Ah, okei, okay, Jaapanis ja Ameerikas. Meil siin kandis seda rõõmu ei olnud, et oleks saanud Super Mario RPG-ed mängida. Super Mario RPG Legend of the Seven Stars on siin isegi ala välgiri. Ja WarioWare Move It kuulutate välja, mis on uus WarioWare mäng, hästi palju minimänge, seal peab hakkama vehkima puldiga. Keha liigutama, mis ei ole mitte kunagi piinlik. Mm-hmm. Võibolla siis, kui sa üksinda kodus oled, siis sa mängid seda. Ja Vampire Survivors tuleb Switchi peale. Et siis saan Switchi peal uuesti alustada ja jälle järgmised 100 tundi mängida. Ja, kõigi vist 100 tundi ei ole, aga mängi 75. Mm-hmm. Vat, siuksed asjad. Metal Gear Solid Master Collection mul üks tuleb Switchi peale ka sellega seoses lihtsalt siin vahepeal lekkisid selle Metal Gear Solid Master Collection Vol 2 sisu, potentsiaalne sisu ja siis seal anti mõist, et Metal Gear Solid 4 võib jõuda lõpuks ometi ka teistele platformidele. Ta on sainud meil Playcar 3 peale, jah. Sinimaani, jah. Mm. See on ikka päris rets. Metal Gear on üks juhke seeria, mida ma mängisin seda mingit proloogi kunagi. Round Zero? Vist, jah. See oli see viie oma. Jah, ja ei kõnetanud ja muidu ma olen täiesti puutumata sellest Metal Gearist. Ma mäletan, ma mängisin seda, no ma alustasin mingi kaks korda esimest korda, ma mõtlesin ka, et what the fuck, ma ei üldse ei klikki ja siis teisel korral kuidagi käis see klikke rää. Ma... Sa räägid nüüd viiendast või? Viienda seda proloogist, just okay. See Round Zero. Ja siis ma ei tea, ma panin sinna selle proloogi alla ainu üksi mingi 10 tundi vist. Okei. Okay. Ground Zeroes, jah. Seal oli päris palju, nagu seal oli see üks pisike kaart, aga sinna oli juba pandud mingi mitu erinevat senaariumit, said läbi mängida siis mingi üks veidramat sorti asi ka. Ja. Seal oli ikka päris palju. Said Hideo Kojimat päästa seal, jah. Mm-hmm. Ta on ju rahvuslik aare, vajab päästmist. Võt siis. Los Angeles väidab, et 2024 ja 2025 aastatel ka E3 ei toimu. Ja ESA, kes seda siis korraldab, ütleb, et nad alles mõtlevad, pole olnud lõplik otsust. Ma lukesin ka seda tweeti ja ma vaatasin sealt alt kommentaari, seal tegelikult ühe tüübi poolt toodi hea mõte välja, et võtku ennast kokku väiksem eelarve ja Las Vegasesse. Sest et tegelikult kui olles Las Vegases ühel suurel messil käinud, siis nagu ma ei näe paremat linna, kus juksed asjad võiksid toimuda. Mm-hmm. Eriti arvestas seda, et sul Los Angeles igasugused, nagu E3 oli ju niivõrd laiali mööda linna, ja siis noh, kogu need elamiskulud ja kõik need asjad, et ta lähebki nagu normaalse inimese jaoks on seal liiga kallis olla ja Las Vegas on täpselt siuke linn, mis ongi mõeldud siukest asjade jaoks. Et kui sa tahad, et seal pool mannert oleks mingisugune suur mängumess tehku Las Vegases. Siis lähed Summer Game Festile.
Las Vegasesse või ? Ei , mina ei tea , kas Los Angeles teevad ikka veel seda või ? okei okay, , vist oli jah . ühesõnaga , ma arvan , et siin ei pea mingit otsust vastu võtma . lihtsalt top ka ära . ühis- Fuck end yourself . Siin on põhimõtteliselt terve ühiskond on kollektiivselt otsustanud , et E3 on pretty much dead already , et kedagi väga ei huvita see ürr niikuinii . nojah , sest et nagu Gamescom ja Saksamaa rahade ja Saksamaa turu suuruse vastu sa lihtsalt ei saa . Ja Jeff Keighley see on päris huvitav niimoodi kahe või noh , paari aastaga lihtsalt phase out of existence . kas mäletad neid õhtuid Leveli kontoris , kui me unistasime , et äkki saab ka kunagi E3-le minna ? jah , nüüd mõtled , et hui . jumal tänatud . ei joo . ei no ma arvan , et mingi tore elamus oleks , aga noh , mis , mis seal ikka . Meta kuulutas välja huvitava , huvitava teenuse . Oota , kas neil on siin kuskil Meta Quest pluss , mis tähendab , et sa maksad $800 kuus või $60 aastas ja siis siis on , saad paar mängu kuus . ehk siis see on selline klassikaline PlayStation pluss ikka , et kuniks sa maksad selle teenuse eest , siis saad mängida neid mänge ja enda nagu seda kogu suurendada . okei okay. ja kui ei maksa , siis ei mängi mitte midagi . kas seal on mingisuguseid mänge juba välja ka toodud , mis siin hakkavad tulema või ? esimene kuu Pistol Whip ja Pixel Ripped 1995 . Pistol Whip pidi täitsa tuus olema mm-hmm. . olen kuulnud . Pistol Whipi kiidetakse vist jah mm-hmm. . minu arust Tarmo ka kiitis seda . Pixel Ripped , mis asi see on ? millal te viimati VR-i mänge mängisite ? PlayStation VR 2 . mõned nädalad tagasi . no mõned nädalad lausa . ma vist ei ole kunagi ühtegi VR-mängu mänginud . mind on kutsutud paar korda , nagu et ei arvaks , et mu sõpru ei ole , mind on kutsutud paar korda , aga ma ei ole viitsinud minna . teeme nüüd uuesti , tee see , ütle nüüd uuesti see lause korraks . et sa ei ole , nii , ütle see lause . et ma ei ole kunagi ühtegi VR-mängu mänginud . Steni reaktsioon ja minu reaktsioon . aitäh . kes audioversiooni kuulas , peab Youtube'i minema . kuidas nii juhtunud on ? kuidagi nagu pole ette tulnud , et siis kui sõbrad kutsusid , siis ma ei saanud minna , sest ma pidin kodus kassi pesema ja ja seda kutsume show business'is callback'iks nice tead no. , ma ei tea , mõtlesin , et peab inimestega suhtlema jälle ja kuhugi minema . ei , selles ongi võlu , et sa paned selle peaseadme pähe ja siis sa oled seal omaette ja sa ei pea kellegagi suhtlema . paned klapika pähe . paned klapika pähe ja sa oled omaette maailmas . ja siis jalutan sõbrale riiulisse , kus tal mingid mitme tuhande euro eest mingi fotostuffi on . jah , ja siis ütled , oih , ma pean nüüd kassi pidama minema . Sorry , ma ei näinud . aga mul on must kass kodus . sa lähed sinna , mängid VR-is ära , lõhud tema kalli kraami ja siis lähed koju . minimaalset suhtlust . kõlab nagu hea . pärast seda ilmselt minuga suhelda ei taha nagunii . seda parem . veel vähem suhtlust . oi , plee . ega selles mõttes , et nagu VR-i mängud on küll siuksed asjad , et nagu sa võiksid vähemalt korra ära proovida ja ilmselt peame siis korraldama midagi . okei . jah . järjekordne videoidee , üks on see kirjuta mulle arvustuskasti . teine on elevägi VR-is esimest korda . oi jah . kassipesemise simulaator . raudselt on . oota , cat washing game . ei , tegelikult vist on mingi Animal Shelter või mingi selline mäng , kus saab , ta nagu natuke näeb vist sarnane välja nagu see House Builder või see teine , kus sa maju parandad . ühesõnaga siin okay. Google annab mulle cat wash , cat pet wash , my sweet kitty groom and care . Need on kõik mingid mobiilimängud jah ? jah , kõik on mingi sihuke asi . okei okay. jah , äriidee mm. . normaalne , vaatame , My Sweet Kitty Groom and Care on siuke , ikka kass on . issand . ei ole mitmetähenduslik mäng . see ei ole kass sul enam . That's a kitty .
mõtlen, et nagu, kuidas sa annad lastele vale aru saama, et see on okei kassiga niimoodi teha? Lihtsalt tussi otsikaga. Siis pane talle mingi lehv pähe. Ja siis ta on nagu, aah jah, anna mulle torti. Oota, kas ta värvis selle kassi ripsmeid mingi pildi peal? Jah. Mm-hmm. Ja siis mitme erineva pihustiga laseb teda. Oh, issand. Ja siis siin on vist kass glitterit täis. Sellega tuleb üks õudne mingi tundub Tallinna peolugu meelde. See on nii õudne, mis kõik taha rääkida. Jah, heakene küll. Tuus. Selged pildid. Ja ma ei tea, vaikus minut Call of Duty Warzone jaoks. Esimene Warzone pannakse kinni. See siis nüüd on... Sest on kaks Warzone'i. Teine on 2.0. Ja see esimene pannakse kinni. Esimene kas seda mängit üldse veel või? No ikka jah. Call of Duty Warzone Caldera. Kas see siis on nüüd nagu esimene videomäng, milles on mängu tööl turniiri oleme teinud? Ta tegelikult multiversus pandi ka kinni, nii et nagu ei saa öelda seda. No jah, aga multiversus tuleb tagasi. Arvad või? No vähemalt nad lubavad, et tuleb tagasi. Ma ei usu seda. Mm-hmm. Ma arvan, et see on nagu E3. Ühiskond on otsustanud, yeah. Et ei taha rohkem multiversust. No, kui niis, nii. No jääkene küll. Mm-hmm. Ma ei tea, kas vist on uudised otsas. Ei leidnud midagi jääd. Viimasel ajal pole ka midagi jääd. Suvi on ka, no. Mm-hmm. Selles mõttes, mida sa ikka tahad? Ah, Forza Horizonis on Barbie auto. Nagu päris Barbie auto või? Ei, no nagu see, mis seal filmis on minu vast. Oota. Roosa, suuke lahtine. Mis selleks tegema peavad, sest võite? Mm. Hea olema. Barbie's Pink Corvette is coming free to Forza Horizon 5. Okei. Okay. Ja siis mingi Hummer on ka seal. Barbie Hummer või? Mm-hmm. Ei, Kenny Hummer. Kennyl on Hummer või? Tundub nii, jah. See on roosa, jah. Mitte Hummer ei ole roosa. See on roosa. Okay. See Corvette siin. Barbie logo. Ma lugesin Barbie filmi kohta seda, et põhimõtteliselt tänu sellele filmile tekis roosa värvi põud maailmas. Sest et lihtsalt nii palju läks selle filmi set disaini roosat värvi. Ah, jah, ma olen kuulnud seda lugu. Aga see näeb tuus välja. Ma olen treilerit Filme. Teile. Ja. Ja siis me nägin mingit pilti, kus ma ei mäleta. Kuskil oli tekkinud suur selline roosa Barbie mõis. Noh, mingi turundustrik. Ah jah, Malibus oli see, just ma nägin täna kuskil seda peakirja. Jah, ja siis keegi oli kommenteerinud, et Oppenheimeri turundustiimil on võimalus teha midagi hästi naljakat. Ah jah, see oli see meem, mis ma nägin. Arvesta siis, mis siin nagu vahepeal nädalavahetusel toimus, siis see ei ole üldse naljakas. Ei, no muud moodi ei saa siit elust läbi kõint naerides. Jah. Jah, need olid uudised tegas. Tuus. Käisin eel kinos, seoses seda, mitte ainult Barbie trailerit vaatamas. Vaatasin Spider-Man Across the Spider-Verse ära. Kas sa mängu töö trailerit nägid ka selle ei saa? Jaa, nägin. Ja siis nägin teisest saalist ka, kui ma mööda kõndisin sealt. Kuidas oli? Trailer või film? ma räägin end sendel teemal kaas, millest ma oskan rääkida, et trailer. Ei, no väga kõva trailer oli. Esimest korda nagu oleks näinud, kuigi see oli juba teine ja võibolla isegi kolmas siis, kui ma kõndisin mööda, siis oli kolmas. Okei. Okay. Spider-Verse oli visuaalselt hästi lahe, nagu tõenäoliselt animatsiooni absoluutne tipp, mis praegu võimalik saada on täielik visuaalne nauding. Ja nagu selle pärast asub seda kindlasti vaatama minna. Aga point on selles, et õigemini kurb asi on selles, et ma tulin sealt kinosaalist veitsukse pettunud ära ja see jäld nagu lihtsalt sellepärast, et see on pooleks rebitud film, sest totaalne cliffhanger ja oota järgmist episoodi God Knows When. Kuigi nüüd ütleb, et see tuleb 2024 märts vist oli, aga tegelikult peale või oli enne isegi, enne Across the Spider-Verse ilmumist oli ju mingi artikkel, kus mitu seda animaatorit rääksid, et totaalne horror, et mingi Rich Crunch ja jumal tänatud, et nad üldse selle filmi kinodesse said selleks hetkeks, kui see sinna jõudis. Et mis on mingi produksioon lõppes mingi 13 päeva enne, kui kinna jõudis see film. Normaalne.
everything but aga ta mingi 2 tundi 20 minutit, mis on liiga pikk, tundsin, et seal on hästi palju plooti ja ausalt öelda mul multiversumi kontseptsioonist kopp nii ees, et nagu see tõmbas juba emotsiooni kõvasti maha. Kas ainult mulle jääb mulje, et ta sisuliselt on nõrgem kui esimene? Yes, sest otseselt nagu, ma ei tea, jah, nagu see, noh, kuna ta on pooleks kistud, et sul nagu seda, sul ei ole korraliku emotsionaalselt payoffi. Et sul ongi nagu selline kuidagi, jah, ta on 2 tundi 20 minutit, seal toimub hästi palju, aga samas seal ei toimu mitte midagi ja see nagu film ongi sõukse tundega, et see on hästi niisugune õhuke ja nagu laiali venitatud. Okei. Okay. Ma ei tea. Sest et nagu, no, kui see esimene tuli, siis see oli nagu nii uuenduslik, nii lahe, mingi vau, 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 kogu see Post Malone tegi postproduktsioonis mussi on ja et nagu see kuidagi, ta oli nagu nii suur ja praegu see kuidagi on nagu tundub nii palju väiksem ja lahjem ja turundust on vähem ja mind enam ei eruta see ja tea. Ma ei tea, kuidagi on jäänud selleks mulle, et on nagu pigem selleks, meil on Spider-Man kodus. Ei, no, seda kindlasti mitte. Ma arvan, et nagu see väärt kinos näha seda on. Sest see on, ma räägin, see on rits nagu selleks aigesem. Aga lihtsalt, jah, ma ei tea. Ajad on teised. Miks peab kõik olema multiversum nüüd? Ma arvan, et varsti ei olegi enam, sest et nüüd saad otsa. Jumal tänatud. On ka aeg. Ei jaksa rohkem. Mm-hmm. Sest see Flashi filmid olema ka ju mingi multiversumi hunjakker. Ja sul on ju plakati peal 2 Flashi juba. Ja. Kuidas sul saab 2 Flashi olla sellepärast, et nad on erinevatest universumitest? See on tüütu. Mis sa sellest neile arvad? Mitte midagi. Ma ei ole neid filme näinud ja ma olen täiesti mitte kursis. Aga mida sa arvad multiversumi teoorist üldiselt? Ma arvan, et sellest filmide tegemine võiks vaikselt ära lõpenda. Tehke vähem muid filmega. Mm-hmm. Oh, jees. Mis see... Nüüd see Oscari film oli multiversusest? See Everything, Everywhere, All at Once. Ah, istud, see oli ka multiversum ja õige. See oli isegi nagu tuus, aga ma arvan, et sellega oleks kõik lõpetada. Mm-hmm. Ja see oli nagu self-contained. See ei olnud see, et meil on multiversum, millest me teeme nüüd 20 filmi. Oota. Ma arvan, et seal ka lõpuks tuleb välja, et mingisugune produktsiooni ettevõtte oli sellele. Mis see filmi eelarve oli? 2 miljonit oli nõus selle raha andma ainult selle pärast, et umbes nad saavad need autoriõigused omal ja nüüd hakatakse lüpsma. Mm-hmm. Sarjad ja spin-off sarjad ja lauamängud ja. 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 Mis see eelarve nüüd oli? Ütle mulle. Oot. Get Outil vist oli 2 miljonit. Selle vist oli äkki natuke rohkem. Ega ma tean, et nagu jube väike oli see siukse filmi kohta. 8? Ma aju ei... 16? Ma silmad ei suuda üles leidada. Ma näen budget ja Ctrl F-i nagu internetis kasutad esimest korda või? 14,3-25. Okei. Milline nagu... No ikka selles mõttes, et nagu väike. See küll, jah. No, box office oli 41,1, nii et jah. Ja mis seisuga? Mis mõttes? See on alati see tärn, et mis seisuga? Juuni 22, okei. No siis kaasa aega. Praegu. Seis on hea. Püstine. Kõige suurematest need rahateenimismagnet, need on need Paranormal Activity, kus on nagu mingi ka jube väike eelarve olnud, aga teelt on mingi 200 milli teeninud. Jah. Tahaks ka raha. Raha on tore. The Alphaverse is threatened by Alpha Joy known as Jobu Tubaki. Hea nimi. See ole näinud seda. Ei olen küll, jah. Tore film oli. Aga lihtsalt ma ei tea. Mulle ei tekkinud seda emotsiooni, mis kõigil teistel, et wow, this is the best shit ever. Võibolla oli siis juba siuke multiverse burnout. Vaikselt tekkimis. Mul selle filmi puhul nagu kuidagi väsitas ära need mingisugune gümnaasiumi
filosoofiatunni mingit, ma olen nii tiip, ma mõtlen siukest asjade peale teemad. Meil kõigil on depressioon. Jah, sa üle. That's how it works. Jah, ole parem. Mm. Mina lihtsalt ole seal kivi maailmas. Ja. Naudi. Be a rock. And I can be your ruler. Okei, see siis on see koht, kus ma ära lähen. Joonlaua, ei, joonlaud ütleb kivile you rock ja siis kivi ütleb joonlauale, et you rule. Mul jäi üks kommentar lugemata. See on hea. Kabala Kõns kirjutas, mul on hea meel, et saatejuttidel on nüüd võimalik Eestis abielud oma vahel. Teie vahel see keemia saab lõpuks ametlikult ära vormistada. Ja siis too niisem tahab sellest live streami. Kolm video ideed juba. Ma arvan, et sellega saaks küll raha. Teeks mingi pay-per-view sellest, kuidas te Steniga Soros veelete. Maksab, jah. Soros toetab. Jah. Kõiki toetab. Küll tal on ikka palju raha risk. Rits. Ja aga pay-per-view sellele, kuidas... Aga siis tekib vaata küsimus selles, et kuna meil nagu praegu on välja kui kolm saati jõhti, kas kolm mees saad oma vahel abielluda või kõik kaks? Oota ka Ragnar? No. Siis oleks eriti special, sest ta vaata nii harva käib. Ja. No see, kus tema on siis 5 euri kallim. Meie oleme mingi odav pre-show ja siis tema on kallis main event. Ja siis tuleb Ragnar ja abiellub ise endaga. Jah, näiteks. Aga see, mis küll me varsti jõuame sinna ka, et ma saan näiteks oma mängupuldiga abielluda. Steam Deckiga. Steam Deckiga, jah. Kus jookseb ainult Diablo peale. Jah. Jah. Jah, kõige küll. Selline oli tänane saade, kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau. Tšau.